Kajang tahu te bohong ang tau mode debroma norok nai chong live ma TV. Salsa khoroksa borok bike salgui thangmang phaimang bo thokpai jaka bike ni thokpai jaka ajagao para bai onek hasal kuno jaga phano para agane gini kisi krei na current light tongo na mobile battery tongo na torch tongo na bike go thok tongo na logi borok tongo saisung pon bagi salsa abahai borok bai malaikha malai mani pore hangkangke bono bike ni thok kari winai bina bike go thok dairi kha dairi man pore hangkangke tamkha bini bike starang kha nogo thangpakya ekdom kalaise da nogo thangpakya karan tangge tangka thangmangkha bo bono khoroksa sik suba mani bai somoyo bororokno suba khangke bo nogo sogoyo tei khoroksa thui nangnai painani borang krei blood bank bo ongko thui krei chuba ekhe tam khamu ma manam khamu aing wasin sakama sokyamu sabusi chin tirpura kona kona jaga o boror kosto mani tongmani sabu naituk bahike saimanai bor tamung tongkha bor tamung yang tongkha pori kolsan chanani phan chakri bini painan rang khaskrei aboni bagui no ang o sara tirpura o sing joto no bosga tamung tong nainen bagui saimanani bagui aboni bagui reporter matlang aboni bagui tabuk truk joining tongo chini imang bosga tamung tong sing khobor nanan bagui ne borok kobangma pisar nan bagui borok truk joining tongo saman pore 450 jona 450 jona apply khaikya reporter ni bagui oboni bisingo baksa bike krei je khlaine engke tabuk norok truk bskango video nuksinai tabuk ketal join the drop norok no o borok salsa subai nai norok nangmao nangpuru norok ni kulum ko sa buibai satok jak puru rap khaijak puru buthar puru norok no borok no o ketal tabu join renai rong no apuru samung nangai naidi ban bagin norok kisa borok no support khaji subadi tabu ketal kok sana ringyang nai bidi sakna ringyang nai sana ringyang nai kintu norok busina khlaidi bo tamu phunuk nai norok busina khlaidi sana ringya phana sing sana ringya phana phunungna ringya phana tamo no sing norok no phunungna ni chesta khlai tong abno busina khlaidi engke borok nijini da khlai tong na buni bagui da khlai tong hani bagui da samung khlai tong abo no norok busina khlaidi pon bagui tabuk bskango tebo video phainai tebo samung desni bagui samung khlaina phainai tabuk truk srung kangke se saiman kangke se manja kangke se gotho kangke se bskango tebo experience sungu saimano siu hain bagui tabu srungte te koyekta bosorni bisingo oborok no rutu goi tebo sinti prasani birman rok no kari phunuknai thik bu khainai khorang bo tisanai nung tisara yang tongkhable nini bagui sing khorang tisanai nung hunjagui tongkhable sing nini bagui basanai o tabu ketal salsa oma haike norok ni bagui kaham kharaka siwi rungoi basai mane bon bagui norok subawi tongni borok no mankhe hnya tongdi tisadi borok no hambai redi thik no tongo srungdi khlaidi ta bathak di aba haikhlai norok joton sakangke borok botai saos manai borok no hamjak maredi engke chintibra san bagui sing samung khlaina thangai tongo bon bagui oma haike saos rok mankhai chinmo bukha bariu musuk sei lathi pobo ai dawila potre podrok hoi thai thur tharok khunjakangke chintibra sarok bodut baksa bukha baiman din tongo a din rok hangkangke baksa uslai thango ke baksa hangkangke jespano ang thipana thangpana a chintibra san bagai ang kisijak samung khlai klang khorang tisai klangan ani mungsan bagai ang sanglak buini bagai ma ang sani renai aba hairok jodino baksa wansok tongke bui hunpano bui sapano apti rok khel khaiglak bang joto je tabu o channel o gringjak tongnai samung khlai tongnai borok no bang belai hambai maro norok chaiwi khlai tongdi salsa kusugo thangai sogine buiba kaham sajutung sajaiya thong jeng khlailene asuksi chini saite busu gya tongo jengla kamjal kangsa panchomu tei kaisela bori kolsa ni nungko chanan punja dam kre apti rok no hangkangka jeng maso banai che jeng khlaiman mani parimani saiman mani abon bagui jeng khorang tisanai kiriglak usluglak ban bagui sikiri sokro jodi khlaijak phano jeng yakarglak tinin baga singla sinai joton hambai।